Dakulang kaugmahan para sa alkalde kan siyudad din Iriga ang receiving award sa ginibong awarding kang Brigada Eskwela sa probinsya ng Camarines Norte kan nagtalikod na aldaw. Sigon kay Mayor Madel Yorovi Alpilor, dakulang marhay an sa iyang kaugmahan hinuli sa na-receiving awards kan mga eskwelahan kan siyudad din Iriga na pigaayudahan kan lokal na gobyerno. Actually, nakaka-proud kasubanggi, magayon na experience ta. Nahiling ko sa mga teachers, they are also proud, the principals, the SDS, they're also proud and they're also happy. Tapos magagayunon talaga sinda kasi naka-makeup, fully made up talaga sinda, naka-gown and everything. Pero kumbaga na-feel ninda na ito talaga sa pinagalan ninda. Kumbaga, sabi ko nga ini pala ang feeling. So, sabi ko sige hanggang kaya ko matabang ako sa Brigada Eskwela. Aferas Awards kan Brigada Eskwela. Nakatalaan man na mag-receive din sa rupang prestiyosong award ang siyudad din Iriga sa pahingenot ka nasambit ng alkalde. Mamuyahon ta, syempre SGLG is the highest form of award and it is really difficult. Imagine mo, out of 1,500 provinces, cities, and municipalities, there were only 300 na awardees. Best of the best, kumbaga, creme of the ala creme, diba? Kumbaga parang arog kayan. Sinabi kani sa eksklusibong paikipag-olay sa One Media TV 48 Naga na dakulang maray an maitatabang kaini sa iyang syudad kung sain mas lalo panindang pinag-iigutan na makaserbi sa mga namamanwaan kan syudad din Iriga. Pag SGLG award ka, igwa ka tulos 5 million award, 5.1 million. So, nasa discretion mo as to where you're going to implement it. Second, there are several awards also na SGLG is a prerequisite. So, kumbaga, daiga makakakuha ng award na ito na mayo kang SGLG. And kaitong convention, during our NEO convention, duman ko talaga na feel na once you're an SGLG awardee, mataas ang respect saka ang hiling kang mga tao, kang mga departments kung sa mga mayors na awardee ng SGLG. Alagad daiman naging madali sa mga opisyales kan lokal na gobyerno kan siyudad din Iriga na makua ang Seal of Good Local Governance o SGLG. Ulit na grabe ang kriteria na kaipuhan gibuhon. Behind that, grabe talaga ang trabaho kasi nag-start ning 4-in-1, tapos naging 7 course, tapos ma-add na naman sinda ng 3 course. So, it will be 10. So, 10 course. So, pahirap ning pahirap. Nagpaparadagdag ang indicators, ang core. So, pahirap ng pahirap, pero ang magayunon man dumanta, gabos na lalaag ng proper perspective. Sa maabot na Nobyembre 7, kan taong presente, nakatalaan na naman na mag-receive ng sarupang award ang lokal na gobyerno kan siyudad ng Iriga sa pahingenot ni Mayor Madel Alpilor bilang saro sa mga syudad na igwang maray na programa sin proyekto sa sektor ng agrikultura.